¿Qué pasaría si tomas segofrutas? Mejora tu digestión, evita la pesadez estomacal, reflujo gástricos, disminuye la presión arterial, ideal para eliminar la resaca. Desintoxica el hígado y ayuda con sus funciones, evitando de esta manera enfermedades hepáticas. Contiene extracto de regaliz, vitamina B1, B6 y B12. Así que, para más información,